Tere tulemast veebiseminaarile pealkirjaga Teekond innovatsioonini, pildtöötlus ja pilveturve. Mina olen Kersti Kuusksalu, EAS ja KredEx ühendasutuse digitaliseerimise teemajuht ja toon teieni tänase seminari siit Telia peakontori imelise vaatega ruumist. Nii et jälgige, et ei unustaks end läbi ekraani vaadet imetlema. Andmete kaugtöötlus on tänapäeval muutumas nii massiliseks, et sellest on kujunenud täiesti uus infotehnoloogia valdkond nimega pilvtöötlus, ingliskeeles cloud computing. Pilveteenustena pakutakse aga nii mitmed erinevaid lahendusi ja funktsioone, alates e-posti, infot kuni arendusplatvormi halduseni, mille võimalustest ettevõtjad tihti peale päris lõpuni aru ei saagi. EAS ja KredEx ühendasutuse tellimusel on valminud värske analüüsiraport pilvtöötlusest ja pilveturbest. See on esimene tuleviku äritehnoloogiate analüüsisarjast, millega soovime ettevõtjatel lihtsustada tehnoloogiliste trendide mõistmist seoses digitaliseerimise ja kestlikusega. Täna avame pilvtöötluse valdkonna kasutusvõimalusi ja räägime selle rakendamise kogemustest läbi teenuse pakkujate ja kasutajate pilgu. Ehk lühidalt keskendume sellele, kuidas pilvtehnoloogiaga on võimalik toetada ettevõtete kasvu. Esmalt aga, kui lähme veebiseminari sisu juurde, jagan teile kallid vaatajad mõned juhised, kuidas meie otse ülekande keskkonnas orienteeruda. Keskkonna paremas servas näete veebiseminari ajakava, milles vastavalt kas esine või paneel arutelu ikooni kõrvalt leiate siis küsimusteks esitamise nupu. Nii et olge aktiivseid ja küsige küsimusi. Aga nüüd liigume edasi pilvtöötluse ja pilveturbe analüüsi raporti tutvustusega, mida esitab meile ühe analüüsi koostanud eksperdina küberneetika esindaja Kristjan Krips. Palun, Kristjan, lava on sinu. Tere, mina olen Kristjan Krips küberneetikast, küberneetika turvainsener. Ja mina osalesin siis ühe autorina selle raporti koostamisel. Ja tänase ettekande eesmärk on siis anda ülevaade sellest, et mida siis see pilv on ja see on siis pilvtöötlus, mis on erinevad pilveteenuse mudelid või peamised mudelid, mis pilvetehnoloogiaid või kuidas pilvetehnoloogiaid rakendatakse ja mis on siis need ohud ja keerukest, millega tuleb siis arvestada, kui hakata siis pilvteenuseid kasutama. Nüüd infoturbe eksperdid naljatamisi ütlevad, et pilvest võib mõelda kui kellegi teise arvutist. Nüüd, kui natuke tõsimalt rääkida, siis väga üldiselt võib mõelda pilvest kui võimalusest rentida arvutusressurssi ja siis mõningaid spetsiifilisi teenuseid lisaks sellele. Nüüd pilvtöötlus annab võimaluse serveriressursside, salvestusruumi ning tarkvaraliste teenuste kasutusele võtuks kiiresti, paindlikult ning ilma suuri investeeringuid tegemata. Ja siin on oluline tähele panna just seda, et see on nõudepõhine. Et ettevõtja saab siis vastavalt vajadusele siis neid ressursse üles või alla skaleerida. Nüüd, kui võrrelda siis tavapärast olukorda, kus ettevõtja siis haldab ise enda servereid koha peal, siis pilvtöötlus pakub mitmeid eeliseid. Et näiteks ettevõtja võib loobuda serverite ostmisest ja kohati ka serverite tarkvara haldamisest. Ja see annab päris märkimisväärse kokkuhoiu. Ja osa kokkuhoiu tuleb sellest, et ei ole vaja palgata inimesi, kes kõike neid serverit haldaks. Nüüd kui rääkida startupidest või siis alustavatest ettevõtetest, siis pilvtöötlus pakub neile päris suurt eelist, kuna nad maksavad ainult siis kasutava ressursi eest. Ja kuna on võimalik neid ressursse niimoodi väga paindlikult üles ja alla skaleerida, siis pakub see võimalusi kiireks kasvuks ja sisenemiseks globaalsele turule. Nüüd pilve saab tegelikult liigitada väga erinevalt.
aga põhiliselt võiks öelda niimoodi, et vastavalt sellele, kuidas siis pilveteenustele ligi pääsetakse, saab jagada siis pilve avalikuks pilveks ja privaatpilveks. Et pilveteenused, mida saab avalikult kätte, mida saab siis igaüks osta, need on siis avatud pilve osaks ja siis pilveteenused, mis on ainult kättesaadavad siis ettevõtte siseselt, need on siis osaks privaatpilvest. Ja miks üldse privaatpilve vaja on? No, on olemas mõningaid kriitilisi funksionaalsusi, mida võib-olla ei ole võimalik panna avaliku pilve. Näiteks võib-olla autentimisega seotud teenused, turbega seotud funksionaalsused. Et sellisel juhul siis ettevõtte haldab neid funksionaalsusi ise või siis ostab seda teenust sisse ja siis paralleelselt võib kasutada ka avaliku pilve. Et väga sage ongi see, et kasutatakse niisugust hübriidlahendust, hübriidpilve, kus siis osaliselt on kasutusel avalik pilv ja osaliselt on siis kasutusel privaatpilv. Nüüd, kui rääkida erinevatest pilveteenuse mudelitest, et kuidas saab siis seda pilveteenust kasutada, siis tuleks välja tuua kolm põhilist mudelit. Pilvelt tarkvara, pilvelt platform ja pilvelt taristu. Pilvelt taristu ehk siis infrastructure as a service koosneb renditavast taristust, mis siis tähendab enamasti servereid, aga võib ka olla virtuaalmasinad seal all. Ja pilvelt taristu rentimine võimaldab siis ettevõtjatel viia oma serveri ettevõttest välja, kuid jätkata nende haldamist ise. Seetõttu on selle pilvelt taristu kasutatakse enamasti süsteemi administraatorid ja pilvelt taristu kasutamine nõuab siis ettevõttelt päris korraliku kvalifikatsiooni või kvalifitseeritud tööjõu olemasolu, kes oskaksid siis serverid ise hallata. Nüüd pilvelt platform, ehk platform as a service pakub lisaks taristule lisateenuseid ja tarkvara, mis lihtsustavad rakenduste arendamist ja levitamist. Ja teenuste hulka võivad kuulda näiteks analüütika, tööpõhaldus ja turve. Ja selle pilvelt platformi kasutajateks on enamasti tarkvaraarendajad. See võimaldab siis kiiresti ja paindlikult levitada oma veebirakendusi ja mobiilrakendusi. Ja pilvelt tarkvara, ehk siis software as a service, on siis pilvetöötluse kõige kõrgem ning otse lõppkasutajatele suunatud tase. Ja siis lõppkasutajad ise ei pea midagi paigaldama, mingit tarkvara peab paigaldama, vaid nad siis ühenduvad pilvrakendusega läbi veebibrauseri, mis siis tähendab seda, et pilvelt tarkvara võimalik kasutada nii nutitelefonist, tahvelarvutist, sülearvutist kui ka lauaarvutist. Nüüd siin slaidil näete te vise joonist, mis siis kirjeldab erinevaid pilvteenuse mudeleid ja illustreerib seda, et kuidas siis erineb erinevates mudelites kontrollressursside üle ja siis paindlikus ressursside kasutamise osas. Et me näeme selle vasakul pool tulbas olukorda, kus siis ettevõtja ise haldub oma servereid. See on see tulb, mille nimi on kohapealne. Ja sellisel juhul siis ettevõtja kontrollib täielikult oma serverit, aga tal pole just väga palju paindlikust juhuks, kui tal on vaja siis kiiresti arvutusressursi juurde hankida. Nüüd kõige parempoolses tulbas näeme me siis vastupidist äärmust, kus siis teenuse andja kontrollib siis tarkvara ja riistvara ja selläbi siis klient saab hästi paindliku teenuse. Nüüd pilvelt tarkvara kasutamine on muutunud ettevõtete jaoks osaks igapäevasest äritegevusest. Eriti kui me just vaatleme niisugust kontoritarkvara, näiteks Microsoft 365 või Google Workspace, siis niisugust tarkvara kasutab väga suur osa ettevõtjatest. Nüüd kui vaadelda natuke keerukamaid pilveteenuseid, siis enamasti on nende kasutajateks IT-sektori ettevõtted. Aga pilveteenuste kasutamine liigub ka muudes sektoritesse. Ja nüüd eriti oluline tähele panna, et järjest rohkem hakatakse kasutama erinevaid sensoreid ja SME-võrguseadmeid tehastes, transpordiahelates ja need erinevad sensorid toodavad hästi palju andmeid.
ja selleks, et siis automatiseerida protsesse ja optimeerida protsesse, tuleb neid andmeid töödelda. Ja siin tulebki mängu siis pilvetehnoloogia, et pilvtöötlus, servtöötlus ja udutöötlus. Et servtöötlus ja udutöötlus on niisugused uued, võrdlemisi uued pilvtöötluse paradigmad, mis siis viivad selle töötluse lõppkasutajate juurde, mis siis omakorda vähendab siis andmevahetuse mahtu ja latentsust. Ja kui nüüd täpsemalt rääkida, siis servtöötlus ehk siis edge computing tähendab nende andmete töötlemist nendes seadmetes, mis need andmed ise tootis või siis samas koht võrgus. Ja udutöötlus ehk siis fog computing, sellest võib siis mõelda kui niisugust vahekihist pilve ja siis nende seadmete vahel, mis siis toodavad neid andmeid. Ja mõlemal juhul siis need andmeid toetakse esemevõrgu seadmete poolt või mobiilseadmete poolt. Ja see tõttu muutub oluliseks ka 5G kasutuslevad, mis ilmselt siis soodustab udutöötluse ja servtöötluse osakaalu kasvu. Ja see loomulikult võimaldab ka siis energiatarvet vähendada, mis on pilvtöötluses järjest olulisem, kuna siis töötlus saab viia siis lõppkasutaja juurde. Ja lõpuks tuleb käsitleda ka pilvtöötlusega kaaskäivad ohte ja keerukusi. Et põhiliseks probleemiks on see, et tuleb usaldada siis kolmandat osapoolt, mis tähendab siis seda, et tuleb usaldada näiteks teenusandja töötajaid, teenusandjad selles osas, et nad tagavad piisava turbe ja ka selles osas, et teenus oleks pidevalt kättesaadav. Aga ei piisa ainult sellest, et usaldada teenusandjat, isegi kui teenusandja on väga usaldusväärne, siis ise tuleb ka midagi teha. Et hiljutised analüüsid näitavad, et enamik turvaintsidente on seotud sellega, et kasutusel on vale seadistus. Ehk siis lõppkliendid pole ise siis piisalt hästi oma liideseid näiteks turvanud, et kas on puudulikud pääsuõigused kasutusel või siis liidestele pääsevad ligi volitamat osapooled ja sellepi saavad juurdepääsu siis andmetele, mille nad juurdepääsu ei peaks saama. Kuid lisaks tehnilistele meetmetele tuleb tähelepanu pöörata ka seadusandusele. Euroopa Liidus eriti just isikandmete kaitse üldmäärusele, mis siis seab väga ranged piirid sellele, kuidas siis isikandmeid tuleb töödelda ja kuidas võib üldse isikandmeid transportida Euroopa Liidust välja. Ja selle viimase punktiga muutub relevantseks ka 2018. aastal Ameerika Ühendriikides vastu võetud federaalseadus, mis on tuntud kui Cloud Act. Ja just seetõttu, et see seadus annab teatud tingimustel võimaluse andmete nõudmiseks, väljanõudmiseks ka nendelt teenusandjatelt või nendest andmekeskustest, mis asuvad siis välisriikides. Ja see tekitab otsese vastuolu siis Euroopa Liidus kehtiva isikandmete kaitse üldmäärusega. Seda tuleb siis arvestada juhul, kui on valida, et missugust teenusandjat siis kasutada. Ja kõike seda siis arvesse võttes tuleb enne pilvtöötluse kasutusele võttu teadustada ohte, et oleks võimalik siis välja valida ja rakendada sobivad kaitsemeetmed. Ja sellega on mu ettekanne läbi, et aitäh kuulmast! Tänan, Kristjan, väga huvitav ettekande eest. Nüüd aga lähme siis edasi paneelaruteluga. Ja meil on siia kutsutud mitmed ettevõtete esindajad, kes siis osad kas kasutavad pilvteenuseid või siis pakuvad neid klientidele. Ja esimeseks on meil siis
kohal Own Drinks tegevjuht Ainar Sepp, Co-module kaasasutaja Heiko Varik, Telia Microsofti klientilahenduse valdkonna juht Reimo Lepp ning eksperdina juba eelnevalt tutvustatud Kubernetika esindaja Kristjan Grips. Ja vaatajad, olge siis palun aktiivsed, küsige julgelt küsimusi. Paneeli lõpus püüame kõigile nendele ka vastused leida. Ainar ja Heiko, alustuseks äkki räägime sellest, milliseid pilveteenused teie oma ettevõtetes kasutate ja kuidas need on aidanud kaasa teie äritegevusele. Alustame äkki Ainar sinust. Jaa, tere, et Own Drinks on suhteliselt noor ettevõte. Et me saame selle aasta oktoobris saame 8-aastaseks. Ehk siis me alustasime ajal, kui pilveteenused olid juba väga hästi arenenud. Meie jaoks oli lihtne otsus, et me ehitame kogu oma süsteemi üles pilveteenustele. Et miks me seda teeme? Et kindlasti sellepärast, et väikese ettevõttena tahad kohe alustada. Ei taha palju investeerida infrastruktuuri samal ajal. Ei ole võtta kusagilt ka väga IT-spetsialisti, kes su kõrvalt kõike seda haldab, administreerib. Ja meie ettevõttel ka me toodame jooke Saaremaal, aga inimesed on tegelikult üle Eesti laiali, et need samad teenused pidid aitama meil ka nii-öelda kaugtöö korras kogu ettevõttet siis nii-öelda tööd hallata. Et siis meie jaoks oli jah, see suhteliselt lihtne otsus. Saime kogu oma majandustarkvara, kõik need nii-öelda kontoritarkvarad. Leiab ka päris palju eri või nüüd spetsiifilisi teenuseid. Et tavaliselt, kui on mingi vajadus mingi teenuse järele, siis enne kui hakkad ehitama, tuleb otsida, et äkki see on tegelikult juba olemas ja tavaliselt ongi olemas. Et lugesime kokku ka, et meil vist täna on kokku kusagil 14 erinevat pilveteenuse pakkujat, kuigi me oleme veel suhteliselt väike ettevõtte oma 13 töötajaga, et pilveteenused on sama palju kui töötajaid. Heiko? Jah, tere ka minu poolt. Co-module on ka huvitul kombel täpselt sama vana nagu Own Drinks 8-aastat. Küll meie ei pea ennast väga nooreks ettevõtteks enam. Ja tõesti, meie kasutame pilveteenuseid sisuliselt igal oma sammul. Lisaks sellele, et kõik administratiivsed teenused on siis meil pilves, on ka kõik meie poolt toodetud siis IoT seadmed tegelikult ühendatud otse pilve. Tänaseks oleme neid kokku üle maailma ühendanud umbes 500 000 jagu ja IoT seadmetest, kui me räägime, siis see on siis selline tehnoloogia, mida me toodame siis kergelektrisõidukitele ja mis võimaldavad meil pakkuda siis sellised teenuseid, nagu te näete tänaval on jagatavad elektritõukeratad, et kui sa mobiiliäppist vajutad start, siis läbi siis meie pilve läheb siis see käsk tõukeratasse ja tõukeratas läheb tööle. Ja need eelised, mida meie näeme pilveteenuses, nagu ka siin eelnevast ettekandest võib-olla välja toodi, et kindlasti üks neist on agiilsus, et saame siis kiiresti liikuda nendes suunades, kuhu me minna tahame, võib-olla proovida erinevaid tehnoloogiaid ilma siis liikselt sinna nagu ette mõtlemata, et saad kõik uued tehnoloogiad kohe kasutusele võtta. Kui need ei kõlba või ei soovi, siis saad need põhimõtteliselt ära kustutada ja sa edasi nendest maksma ei pea. Ja tegelikult kogu see, ütleme, kulude läbipaistvus on väga suur, ma arvan, positiivne asi seal juures, et sa täpselt näed, noh, sa tõid välja, eks ole, need 14 erinevat teenust, mida te kasutate, et iga ühe vahel on täpselt näha siis, et kuhu siis see kulu seal pilves läheb, eks ole, et siis kui on vaja natukene kulusid koomale võib-olla tõmmata, siis tead, kus kohast alustada. Et jah, meie ei näe oma elu täna ette ilma pilvet. Ainar, sina ütlesid, et teil on pilveteenuse pakku, et sama palju kui töötajad. Et kuidas need ootuste juhtimisega on? Et Eigo just mainis oma jutust ka, et saab kohe lihtsalt välja vahetada, et kaua te testite need pilveteenused tavaliselt siis oma ettevõttes või et kui kiiresti see arusaam tekib, et nüüd tuleks välja vahetada ja midagi muud üldse kasutusele võtta. Et äkki kirjeldad mõnda juhtumit Own Drinksi peal.
Ja et selles mõttes sõltub natukene teenusest ka, et ja sõltub sellest, kus ta siin äriprotsessis nagu paikneb, et nii-öelda meie võib-olla selline süda on majandustarkvara ja seda me tõesti oleme ühe korra juba välja vahetanud, et ta jäi meile nii-öelda natukene jalgu päris palju ka, noh, mis üldse pilveteenuste puhul võib-olla on see, et ta on mõeldud, kuna ta on mõeldud paljudele, siis ta ei pruugi sulle alati täpselt just sinu vajadustega nagu sobida. Ja testimisega küll proovid seda kõike nii-öelda välja selgitada võimalikult palju, aga mingid asjad selguvad ikkagi nagu ka töökäigus, et mida suurem on see tarkvara, seda rohkem tuleb neid asju ennem nagu läbi mõelda, läbi testida. Aga ütleme ka, et tegelikult ka selline pilvepõhine majandustarkvara vahetus lõpuks võttis meil vast võib-olla kuu aega või kaks kuud, et ta tegelikult lõpus kujunes suhteliselt valutuks ja ma arvan, et täna ta nüüd meil, ma loodan, paar aastat peab veel vastu, siis vaatame edasi, kuhu me jõuame. Ja ma võib-olla lisaks siia seda, et pilves tavaliselt, kui sa mingit uut teenust kasutama hakkad, eks ole, siis sa pead sellele nagu instantsile, mida sa kasutad nime alla, eks ole, ja meie ettevõttes on tihti peale see, et need instantsid on nimetatud ala proov või test või midagi sõikest, et sest sa nagu alguses proovin seda kasutama hakkad, oled tolle kiire kui mingi nime andnud ja siis sa oled seda kasutama ka jäänud, et selline huvitusik. Väga põne. Erinevad pilveteenuseid ja nende pakkujad väga palju. Aga Reimo, kuidas teie Telias siis hindate, et kas ettevõtted tulevad väga konkreetsete asjadega, küsimustega teie poole, juba teavad väga hästi, mida nad soovivad või on sellised pigem sellised hästi üldiselt nii-öelda mingisugused suunised ja arusaamad paigas ja siis hakkate koos lahendama, et mida võiks vaja olla kliendil? Tere ka minu poolt. On nii üht kui teist. Et kindlasti on neid kliente, kes tulevad meie juurde oma kindla nägemuse visiooniga, mida nad tahavad saada, aga on ka neid, kes tulevad täiesti nii-öelda puhta lehena ja soovivad IT-partneri käest abi saada. Aga ma pigem ütleks seda, et isegi need ettevõtted, kellel on väga selge visioon, siis neil see visioon tugineb nende kasutaja kogemuse peale või sellest, mida nad on kuulnud mingi platformi kohta. See ei tähenda, et alati selle juurde jäädakse selle protsessi käigus. Et kuna meil on ikkagi IT-teenuste pakkujana väga pikka ajalugu ja me oleme näinud põhimõtteliselt kõiki platforme, mis vähegi meie regioonid kasutusel on, siis me oskame välja tuua kliendile ka tema ärilise vajaduse lahendamise jaoks erinevaid võimalusi. Sest enamjaolt see ettevõtte, kes meiega tuleb suhtlema, ta soovib lahendada mingit kas ettevõtte sisest probleemi, ärilist vajadust või mingi tootearendusega seonduvad segmenti, et see IT seal taustal on pigem nende jaoks mitte oluline. Ja meie partnerina peame leidma neile just selle kõige sobivama lahenduse, mis on ühtlasi ka kuluefektiivne. Et kui me räägime täna väga palju pilvest, avalikust pilvest, siis me ei saa ka ära unustada sellised hübriidlahendusi. Et mõnel puhul, mõnel küpsemal ettevõttel, kes on kauem tegelenud, võib-olla on kuluefektiivne ka mingis osas teha selline hübriidlahendus, et kapitaliseerida mingid kulud, võtta see vastutus ja investeerida enda olemas olevasse masinaparki ja mingi osa teenuseid hoida siis avalikus pilves. Et sellised, ütleks, et hübriidlahendused on pigem need, millega me kõige rohkem kokku puutume. Selline puhtalt ainult teenuspõhine mudel ja kõike avalikus pilves tarbida, see pigem on sellisele alustavale ettevõttele väga atraktiivne, nagu siin ennem ka välja toodi, et väga lihtne on näha seda skaleeruvust, kuidas ma saan kiirelt proovida midagi, kui see mulle ei sobi, siis ma ei ole teinud seda algset investeeringut, lõpetan selle kuutasulise teenuse, proovin midagi muud. Et selles suhtes, et sa ei võta seda suurt vastutust kohe selle investeeringu tegemisel, et see paindlikkus on see, mis alustavale ettevõttele on väga sobi. Ja kui me võtame siia kõrvale selliseid, nagu ennem mainiti, kontoritöölahendusi, siis noh, mis siin salata, et see Microsoft 365, me võime selle avalikult välja võtta ja öelda, et see on Eestis väga laialt kanda kinnitanud, et ilma Teamsi konverentsi lahendusteta või Wordi või Exceli kasutamiselt ei kujuta väga nagu keegi enam enda tööd ette, rääkimata siis mailide vahetamisest. Et see on see põhiline SaaS-i teenus, mida endiselt tahetakse, aga kui me räägime selliseid
nii-öelda vana kooli virtuaalserveri hostimislahendusi, siis siin ennem ka mainiti regionaalpoliitilist aspekti, et kuidas see seadusandlusega parasjagu lood on. Et väga palju on ettevõtteid, kellel kas siis ettevõtte siseleselt või avalikus sektoris ei olegi lubatud väljaspool kas Euroopa Liitu või väljaspool Eestit regionaalselt hoida andmeid, et siis rõhutakse, et avalik pilv ei ole ainult teada tuntud suured tegijad Google, AWS ja suur, vaid avalik pilv on ka meie kohalik IT-teenuse pakkuja, kes pakub seda avaliku pilve lihtsalt meie regioonis. Et seal me pigem siis piirdume jaasi ja baasi kihtidega ja saasi teenust pigem me vahendame. Aga jah, et nagu ma ütlen, et see teenusmudel, mida valida, et see sõltub ikka väga selgelt kliendi ootusest. Et kui ma võtan kas või eraisikuna, et kas mul on tarvis üürida korterit, osta maja, et see ju sõltub minu leibkonnast, minu leibkonna vajadusest ja ka mis seal salate selle leibkonna sissetulekust. Et mida ma parasjagu saan endale lubada, et siin toodi ka see kulupool, et võibolla on tarvis ühel hetkel kulusid kokku hoida. Et oleme näinud ka neid ettevõtteid, kellel saasi teenusmudelis mingi teenus on liiga kallis ja on tarvis alternatiiv leida, mis on vähemate kuludega ja siis mõnel hetkel võibolla on ka on-prem lahendus soodsam. Et aga IT on selline lai mõiste ja avalik pilv on kindlasti tulnud selleks, et jääda. Aga siin kuluefektiivsus, ma arvan, et on selline põhirõhk, et kas kõike peab alati avalikus pilvest tarbima, võib-olla küsimus ja ka turbe seisukohalt, et kui avaliku pilve minna, siis mõned teenuspakkujad on enneks väga selgelt öelnud välja, et kahe tasemele autentimine on ainukene moodus, kuidas sinna keskkonda või enda tenantisse ligi pääseda, aga mõned seda veel teinud ei ole kohustuslikuks, et no see on minu vaates selline ohukoht, et avalikus pilves ligipääs on igalt poolt ja seda ligipääsu tuleb piirata mõistlikult ja igiammune teema kahe tasemele autentimine, et me ei tohi seda kuidagi ära unustada. Et lühidalt kokkuvõttes ettevõtte peaks enne pilveteenuste kasutamist väga hästi läbi mõtlema, millised on nende vajadused ja need suut ära sõnastada piisavalt hästi, et teenusepakkuja ka aru saaks. Ja ise mõtlema just sellele ärilisele vajadusele ja jätma selle IT-lahenduse sinna taha panemise siis teenuspakkujale, et või leidma endale siis usaldusväärsed inimesed ettevõttese sisse, et IT on jah natukene midagi muud kui äriline vajadus alati. Ma olen ka ettevõtjana tahaks ise hästi seda probleemi nagu sõnastada ja siis koos partneriga seda tegelikult lahendust hakata mõtlema, sest et ega ma ju tegelikult ei tea, kõik need pilvetehnoloogiad arenevad väga kiiresti. See, mis on täna, ei ole enam homme, et ma parema meelega mõtleks probleemi peale ja loodaks nagu koos seda lahendust välja mõelda. Ja olgem ausad, et ka teenuspakkuja koha pealt öeldes, et see, kui tuleb ettevõtte väga kindla nõudmisega, et me lähme seda teed ja teeme nui neljaks seda, mis mina olen välja mõelnud, siis ega teenuspakkuja juures töötavad ka ju insenerid, administraatorid, kes tahavad tarku otsuseid teha ja kui see kliendi soov võibolla ei ole mõistlik, siis ega neile ka ei meeldi nii väga seda teenust osutada sellisel kujul. Et on alati selline IT on nagu usaldus äri, et inimesed teevad seda IT-ed olenemata, et seal on väga palju tehnoloogiat taga, et tark otsuseid teevad inimesed, masinad teevad masintöötlust. Lisaks veel seda ka, et pilvelt tarkvara puhul on oluline tähele panna, et kas see konto, mida nüüd kasutatakse selle teenuse tarvimiseks, et kas see on isiklik konto või see on ettevõtja poolne konto. Et võibolla on mõistlikum, et ettevõtja jagab töötajatele ettevõtja kontod, mitte isiklikud kontod. Muidu tekib oht, et töötaja lahkub ettevõttest ja siis läheb ka juurdepääs mingisugusele ressursile minema. Kristjan, õnneks võin öelda, et selline hügeenitase on Eestis väga hea. Mina ei ole enda haldusalas näinud veel ettevõtteid, kelle siiskliku kontosid kasutaks. Rõõm kuulda. Eks siis jah, tegelikult siit tuleb ka välja see, et ettevõtetel tasuks üksed küberturbe hügeenikoolitusi ka läbi viia ettevõtetes, et ei juhtuks üksed olukordi, nagu Kristjan kirjeldas praegu. Neid peast tegema iga nädal, jah. Iga nädal. Ja, sest kui võtad nagu västi maalähedane asi, et ettevõttes on sekretär, kes meeletus hulgas e-kirju klientidega vahendab igapäevaselt, siis kas sa soovid, et need kogu e-kirjade ajalugu läheks koos selle inimesega ettevõttest välja või sa soovid, et see ettevõtte konto, mille alt need kirjad saadeti, et see jääb ettevõttesse pärast inimese lahkumist ja juhatumist. Et täpselt nii lihtne ja loogiline see küsimus ongi. Just. Kristjan, sa rääkisid oma ettekandes näga pilveteenuste ohtudest ja keerukustest. Kas on ka mingeid konkreetsed või teoreetilisi näiteid sul või tuua, millised ohtusid aitavad pilveteenused hoopis maandada? No kui pöörata see pilt ümber, siis loomulikult, et
kui meil on piiramatu ressurss, siis igasugused teenust tõkeste sündad, et kui sul on oma server, palju sul ikka Eestis ei ole väga suuri ettevõtted, et kas sa suudad võtta seda päringute koormust vastu, kui sa ise olid oma serverid, kui sul on teenusandja, kellel on ikka väga suured serveri pargid, siis nemad võtavad tõenäoliselt selle ründe vastu ja maandavad selle ära. Et võib kasutada ka spetsiaalset teenusepakkujat või teenusandjat, kes siis võitlebki niisuguse teenustõkest ründe vastu näiteks. Et see on üks asi. Teine selge eelis muidugi on see, et kui sa ise haldad oma servereid, siis pead uuendama ka seda tarkvara seal. Ja kas meil kõikidel ettevõttel on olemas nii võimekas IT-tugi, et nad suudavad nii kui tuleb siis teavitest turu august, et nad suudavad selle kohe ära parandada, ära paigata. Et kui sul on teenusandja, kes siis annab sulle seda teenust, siis nemad tegelevad sellega operatiivselt ja siis klient ei pea muretsema sellepärast, et tarkvara oleks uuendatud. Ja aga see elukaare juhtimine on ikkagi oluliselt sügavam teema, et isegi kui teenuspakkuja on teadlik, siis tihti peale klientidel on näiteks lahendusi, mis ei töötagi uuematel versioonidel või me ei ole ära testinud, kas see turvapaik nüüd tekitab selles vajaminemas rakenduses mingi probleemi või mitte. Et seal nende turvapaikade väga kiirelt paigaldamisega on ka teatud ohukohad. Aga Kristjani mõtet ma korra arendaks edasi, et üks asi on avalikus pilves see, et me suudame sellist DDoS-i rünnakut või sellist laadi ründeid vähendada, aga me ei saa ära unustada ka seda, et kõik andmed, mis meil avalikult pilves on, neid tuleb ka varundada. Et see, et me nii-öelda kohaliku andmeid varundame, see tundub väga lihtne ja loogiline, aga ka avalikus pilves asuvad andmeid tuleb varundada ja see, kui meil on samas pilvesse varundus, siis minu jaoks see on ka murettekitav koht, et väga paljud ettevõtted just kui panevad selle linnukese, et ma varundan täpselt sama teenuspakkuja juures, aga praegune kas või poliitiline maailma mastaab näitab ju, et mitte midagi ei ole päris kindlat. Et minu soovitus nii eraisiku kui telija töötajan on see, et selline varunduslahendus võiks olla mõne teise teenuspakkuja juurest, et sa ei hoia nii öelda kõiki mune ühes korvis. Et kui sa AWS-is hoiad enda igapäevast infrastruktuuri, siis varunda mõne teise varunduslahendusega, kas kuskile enda perimeetrisse, kuskile mujale riiki, et siis on vähemalt teada see, et see kuldne koopia on kuskil olemas, isegi kui juhtub selle teenuspakkujaga midagi. Turvateemaga edasi minnes... Reimo ja Igo mõlemad äkki, et kuna te olete pilveteenuste pakkujad, siis kuidas te nagu igapäevaselt nii-öelda seda turvalisust oma teenusest pakute, et kui keerukas on nende turvalahenduste ja turvanõuete nii-öelda täitmine ja osutamine oma teenustes? Jah, et see turvateema on meie jaoks väga valus teema, et kuna jah, et pilv on siin selleks, et jääda, aga ta ei ole siin veel teab, mis kaua olnud, eks, et on ka väga paljud ettevõtted, kliendid, partnerid, kellega me koostööd teeme, kes võib-olla selles maailmas ennast veel liiga mugavalt ei tunne, eks, ja tulevad siis küsimustega meie poole, et kus siis ikkagi need andmed teil füüsiliselt asuvad, kuidas nad füüsiliselt siis turvatud on, et kelle käes on uksekood, aga kui me oleme, eks ole, pilves omadega, et siis on nagu suhteliselt lihtne minu poolt, eks ole, võtta, me oleme kogu asjaga Google pilves, eks ole, et lihtne võtta siis sealt Google kodulehelt siis see PDF, mis on umbes 100 lehekülge, kus on siis lahti kirjeldatud, et mis see täpselt see füüsiline turve nagu sellele andmekeskusele siis on, eks ole, ja siis meie kliendile saata. Aga sealt on tihti peale tulnud siis selline vastus, et toh, et päris äge, et ma tahaks vaatama tulla seda, et ja siis kuidas seda näli siis põhjendada, et noh, et ei, et see ei ole meil liigipääsu sinna, eks ole, et aga jah, et ma usun, et see ajaga kindlasti on nagu paremaks läinud, et ettevõtted aina enam siis lepivad selle olukorraga, et nad on pilves ja et seda ukse peale siis nagu koputamatselt minna ei saa, kus nad siis asuvad. Aga jah, mis oli ka sealt ettekandest välja tuli, et tegelikult enamus sellest, mis päriselt sellele turvalisuse nagu lisa annab ja ikkagi lasub siis inimeste endi õlul, kes siis seal pilves toimetavad, eks ole, just, et nende liigipääsude jagamine ja seal kindlasti tuleb nagu kõik läbi mõelda esimesest sammust saadik, sellepärast, et hiljem
on väga keeruline juba hakata nagu kogu seda pundart siis lahti arutama, et kellele need ligipääsud antud on ja kes peavad ligi saama mingile asjale, kes ei pea ja need asjad. Ja et ma täiesti nõustun sinuga, et pilves üks olulisemaid asju on enda kasutajate elukaare juhtimine, kes kellele sa ligipääs oled annud, kui seda inimest enam ei tööta sinu heaks, et need ligipääsud kui maha võetakse. Igas pilveteenus pakku ja nii-öelda süsteemis on kindlasti hierarhia, kui kõrged volitused mingisugusel autenditud kasutajatel on. Ehk kas ta on mingi administraator, superuser, read-only, et need on väga sügavad hierarhiad tavaliselt, et see tuleb väga selgelt enda jaoks läbi mõelda, et kuidas mingi gruppi kuuluvuse järgi antakse töötajatele õigusi, et üks vale liigutus ei saaks tähendada seda, et kogu selle pilveressursiga midagi juhtub. Ja endiselt kaheastmeline autentimine ei saa üle ka ümber sellest ja siis, kui me räägime sellest turvalisusest, siis pilvepõhisel lähenemisel õnneks on see, et teenuspakkujad tavaliselt vastavad ka mingisuguste väga kindlatele akrediteeritud sertifikaatidele, et olgu selleks ISO 27001 või mõni muu maailmas tunnustatud sertifikaat, et sellega on väga lihtne ka siis muudele suhtematele ettevõtetele tõestada, et jah, minu haldusprotsessid vastavad nõuetele, minu füüsilised turvanõuded vastavad nõuetele, et kogu see protsessi pool on ka korras mitte ainult see IT-lahendus. Et seal on ka see oluline aspekt, et turvalisus algab inimestest ja nende sammudest, mitte sellest IT-konfiguratsioonist. Et kui me toome ka mõiste näiteks disaster recovery või siis eesti keeles talituspidevus, et me võib olla selle jaoks plaan, mida me teeme, kui juhtub kõige halvem scenaarium, aga kas me seda plaani oleme ka reaalses maailmas testinud. Et see, et me oleme kuskil avalikus pilves enda teenusmudeliga, näiteks minu tiimis ka me kasutame teenusosutamise jaoks mõnda avaliku pilve teenust, aga meil on ka enda jaoks läbi testitud, et juhul kui see avalik teenuspakkuja ei suuda näiteks päeva mulle teenust osutada või terve nädala teenust osutada, et mis mul need varuvariandid on, et kas mul on ainuke paper ja pliiats mingi varuvariant või on mul ka mingi varulahendus, mida ma saan võtta kuskil kapinurgast välja ja kohe siis kasutusele võtta. Et sellised mustad senaariumi töötoad on nagu väga oluline teema nii hübriidlahendustel, täiesti kodukootud lahendustel kui ka avalikus pilves. Et ükski IT-lahendus ei ole 100% tõrkekindel. Et see on ka oluline aspekt ja viimasel ajal on ju ka see regionaalpoliitiline teema, mida ka riik siin just väga tugevalt on mõne artikliga meedias välja öelnud, et iga ettevõte peab ka ju mõtlema ja võtma seisukohti enda riigilt, et juhul kui mind füüsiliselt ei saa asuda selles lokatsioonis, kas minu ettevõte saab digitaalsel kujul eksisteerida kuskil mujal asukohas. Et selles suhtes on sellel pilve või saasi mudelis väga tugev eelis. Et kui sul on kõik asjad, ma ei tea, ühes serveri ruumis Eestis regionaalselt, kui selle ruumiga midagi juhtub, siis nii-öelda siin ei ole ka digitaalselt olemas ettevõttena. Kui sa asud avalikus pilves ja see pilv on kätte saadav, siis sa ju oled eksisteerib ka siis, kui regionaalpoliitiliselt siin ei ole selles asukohas. Võib-olla natukene must senaarium, aga kõik me oleme aegajalt ju arutanud ka IT-maailmas sellised asjad, kas meie teenused on piisavalt tõrkekindlad. Ja tegelikult Euroopa Liidus ju ka üritatakse suruda ju seda rohkem, et tarkvara arenduste puhul oleks nii-öelda turvapool juba arendusprotsessi sisse nagu kirjutatud, et kui mitte tagantjärgi tehakse seda nii-öelda kontrolli, kui juba tarkvara arendusprotsess on lõpetatud põhimõtteliselt. Et see on jah oluline teema. Võib-olla siis Ainar räägid äkki ettevõtjana oma nii-öelda tuleviku vaatest ka, et kuidas teie näete, millised uudseid ärikasvatus võimalusi läbi pilveteenustadel võiks olla? No jah, et selles mõttes, et me ise kasvame ja loodame, et ka need teenused, mida me kasutame, need arenevad meie ümber samamoodi, et meil nii-öelda, kui me oma tooteid teeme, et siis me tegelikult neid täna ei tee nii-öelda isolatsioonis, meil on omad partnerid, meil on nii-öelda need, kes meid varustavad tooraine pakendiga, samamoodi on meil siis kliendid, kelle kaudu need tooteid jõuavad lõptarbijate, nii et noh, ütleme, et täna need pilveteenused on sellised suhteliselt ettevõtte kesksed, et ma ettevõttena saan mingi hulga teenuseid, ma nagu majandan ise,
et ma nagu näeks väga seda, et need teenused arenevad natukene rohkem ja arenevad nii-öelda väärtusahela põhisteks. Et minu teenus suudab suhelda ka näiteks pakendi või tooraine pakkuja teenusega ja siis õnnestub mul ilma meile vahetamata, ilma kõnesid tegemata aru saada, kust ma täna võtan oma tooraine, palju ma võtan, kust see transport tuleb ja noh, samas ka teistpidi, et kui nüüd see meie toode liigub kliendini, üldse toiduaine tööstuses on väga oluline see jälgitavus. Toiduohutus, ütleme, et on sama teema nagu infoturve põhimõtteliselt, et meil peab olema alati võimalik aru saada, et kui mõni klient, kui tuleb kliendi kaebus näiteks, et mis toode see oli, mis seal sees oli, kust kaudu see tuli, mis moodi see liikus, kes on seda toodet vahepeal puutuda saanud, et ütleme nii, et väga näeks, et need pilveteenused arenevad ka sinna poole, et samamoodi see info ja see jälgitavus on, oleks nagu kohe olemas. Mis siis veel mainiti, et mida rohkem on teenused, seda rohkem on andmeid, samamoodi igale poole tekivad andurid juurde, tekib see jälgitavus juurde, et siis väga näeks ka seda, et neid andmeid on lihtne kokku panna erinevate teenuste baasilt ja et ma ei pea võtma endale nii-öelda kolme andmeanalüütikut, kes siis neid hakkavad oma vahel neid seoseid looma, hakkavad sealt infost nii-öelda seda tarkust välja võtma. Et kui see juhtub, siis ütleme, et see kõik nii-öelda ettevõttena aitab siis rohkem oma põhitegevusega tegeleda ja vähem mõelda sellele, mis seal ümber toimub. Kõlab väga helge tulevikuna. Ma pean pöialt igal juhul. Et tehisintellekt tuleb ja aitab. Et mina olen sellega väga nõus, et nagu sa mainisid, et sul üle vaja kolme andmeanalüütikut on ju, et need pilveplatformid lähevad minust iga päevaga aina nagu mugavamaks kasutada. Et sul tegelikult, ma arvan, et varsti sul ei olegi enam, ütleme, võibolla programmeerijaid vaja selleks, et mingisugused tarku lahendusi seal luua, et iga üks, kes ise soovib, saab need liidestused sinna ära teha, kas siis nende tarnijatega näiteks, et ma näen, et see on kindlasti ka, et ma enda ettevõttes ka aina rohkem ja rohkem proovin seda nagu arendust nagu lükata ka nagu teiste inimeste kaela mitte, et siis kõik tuleb ette taha ära teha. Ego, aga palju teil näiteks ettevõttes on töötajad, kes siis tegeleb nii-öelda selle sisse poole nii-öelda süsteemi ja võibolla pilveteenuste nii-öelda haldamisega ja välja poole siis kui klientidele nagu pakkuda teenust nagu te pakute, et ma arvan, et nad jagunevad umbes suhteliselt sarnaselt, et meil see tiim on tegelikult, kui me vaatame tervet ettevõtet, siis me oleme kuskil 200 ringis ja tegelikult, kes üldse nende pilve teenustega, mida me siis välja poole pakkume, tegelevad, on ütleme kolme juures kuskil praegu, et noh, mina olen poole kohaga. Ja tegelikult sisemiste teenuste peal noh, samamoodi, et me oleme need et majandustarkvara saab valida siis raamatupidamise ja tootmistarkvara samamoodi tootmine, et eks nad seal ise nagu nokitsevad ja ma usun, et seal täpselt samamoodi, et ei ole nagu ühte konkreetset inimest, kes sellega nagu jõupäraselt tegelevad, vaid et kõik teevad oma juppiselt. Nii, aga me hakkame oma paneelaruteluga vaikselt lõpupoolega jõudma. Vaatame, kas keegi on vaatajatest ka küsimuse esitanud. Meil on näiteks küsimus siin, et kui palju pilveteenuseid on liiga palju? Oskab keegi vastata sellele huvitavale küsimusele? No arvan, et siis kui sa ise enam neid hallata ei suuda või et sul nagu ei ole päris meeles enam kus, mis on. Et need teenused, mille vahel sa nagu valida saada, on nagu tõesti must miljon, eks ole. Ja võib ka juhtuda see, eks ole, et sa oled mingi asja kuskil käima tõmmanud ja sa oled selle ära unustanud. Et variant on, eks ole, et sa tuleb sul küll kuludest välja ja sa paned selle kinni, eks, aga jah, et väga oluline nagu on mingisugustki nagu kaarti enda ees nagu hoida, kus on nagu need süsteemid nagu enam-vähem kirjas on, et kus mis jookseb, et ma arvan, et sealt läheb see piir. Ma arvan ka, et igasugune IT-lahendus, olenemata kui palju sul neid on, kõik algab dokumentatsioonist.
et kogu see teenuste portfell, tehniliste komponentide hulk, ka nende halduse kirjeldus, kellele sa mida nende teenuste pealt pakud, et see peab olema ühes sentraalses andmebaasis kirjeldatud. Ingliskeelne termin on CMDB, eesti keeles kohe praegu ei torkagi pähe, kuidas me seda andmebaasi nimetame, kus kogu see konfiguratsioon kirjeldatud on. Et tegelikult see on minu vaates selline AEO, et sa pead teadma, mis komponent, mille jaoks sul eksisteerib, sinna külge peab suutma mäppida ka selle, millised kulud sellega seotud on ja ka see, et kas see toetab mingit sisemisteenust või see on otse vastu klienti ja selle pealt sa teenid tulu. Et mingisugune kulu ja tulu arusaam peab ka ju ettevõttel olema, et see IT ei saa ainult kulu olla, et ta peab ikkagi olema selle jaoks, et mingit tulu teenida ettevõttele või taustal teha mingit tegevusi, mis muidu oleks jube suur kulu. Ja mina väga fänn on ka selliseid automatiseeritud dokumentatsiooni loomise süsteeme, et on ka teenusepakkujaid, kes siis pakuvad sellist agenti, mille sa saad siis oma sinna pilve teenusesse lisada ja siis nad kirjeldavad sulle nagu täpselt lahti, et mis teenus millega suhtleb ja kus kohas tasub ja milleks seda nagu vaja on. Ja mina fänn on neid, kus agenti pole juba tarvis ja saad kogu selle dokumentatsiooni ilma agentite, sest et agent võib järgmine turvauk olla. Kas on ka tekkinud kellegel mõni tobe olukord ettevõttes, milles sa tale olete sattunud just pilve teenuse tõttu? Ma olen, et selle jaoks me eraldi paneelid. Meil on õnneks neid ikkagi veel suhteliselt, meil neid teenuseid liiga palju ilmselgelt ei ole, et ühtegi sest väga tobedat olukorda, ma arvan, meil hetkel isegi ei tea, et oleks juhtunud. Ja meil üks hästi konkreetne olukord oli see, kus nagu ma olen öelnud, et me oleme praegu kogu asjaga Google'i pilveseks ole, aga et mõnda aega tagasi siis Amazon ka kirjutas, et äkki tulete proovite meie juures ka järgi ja siis sai seal mingid asjad käima tõmmatud sinna jäetud. Ja siis loomulikult umbes 3-4 kuu pärast saime seal tarve kätte. Mille peale ma siis vist oma krediitkaardi ära kustutasin ja sinna ta jäi ja nüüd kus siis siin mõned kuud tagasi oli nagu reaalselt vaja Amazoni kasutada, siis millegi pärast oli mu konto blokeeritud, et tuli sealt siis nagu mööda minna. Juhtub ka sellised asju. Teatavasti on pilvest välja liikuv andmemaht oluliselt kallim kui pilve suunas liikuv andmemaht. Kuidas selles valguses seda alternatiivses pilves backupi hoidmist vaadata? No, see on ka selline väga hea trikkiga küsimus. Et jah, kuluefektiivselt kindlasti samas asukohas hoida andmeid, mis on nii-öelda sama tenanti sees liigutamine, on kuluefektiivne. Samas, kui sa võtad ettevõtte sellise äri alles hoidmise seisukohalt väga kriitilisi ressursse, mis on kliendi andmebaas, minu töötajad ja nende palgainfo andmed, mida ma pean nii 7 aastat alles hoidma seotud mingi arveldustega. Et kui sul on nii see kohustus neid alles hoida, siis mis on ettevõttele suurem kulu? Kas see, et sa ühel hetkel oled nendest andmetest ilma või see, et sul on võrguliikluse pealt suurem arve? Ja see üldse see võrguliikluse teema on kogu selle avaliku pilve selline natukene komistuskivi. Ja kui sa eelnevalt küsisid neid tobedaid seikasid, mis on olnud, siis minu kõige tobedamad seigad ongi olnud ilmselt klientidega seoses sellega, kus ennem hinnatakse kulubaasi selle lahenduse nii-öelda hinnaosas kalkulaatoriga, aga ei osata hinnata võrguliiklust piisavalt hästi. Ja pärast see arve on, ma ei tea, 2 või 3 korda suurem kui ennemalt prognoositi. Et need on need halvad olukorrad, mis minu jaoks on nagu tobedad või totrad. Et see vanakooli IT, mis just kui oli enda juures, siis see võrguliiklus ju ei maksnud ja selle peale väga ei mõeldud. Et avalikus pilves väga oluline on 3 korda üle arvutada, palju see teenus mulle päriselt maksma hakkab. Et selle jaoks on erinevaid kalkulaatorid, et kindlasti paper ja pliiats ei ole õige lahendus selle arvutamise jaoks. Aga ütleme nii, et sellele varunduse küsimusele ma pigem ütleks nii, et kui kellegil on tarvis sellist lahendust, tulge ja rääkige, meil Telias on mõned lahendused, kus saab natukene teistmoodi ka lahendada neid olukordi. Eks ta muidugi sõltub ju natuke teenusest ka, et osad teenused ei ole ju kliendi poolt väga varundatavad. Mm-hmm. Et sellisel juhul on pigem see, et mind huvitab see, et kuidas teenuse pakkuja neid varundab. Kas ta suudab mulle näidata, kus neid hoitakse
ja mis on seal see nii-öelda taastamise protseduur ja kiirus, et need on tavalised asjad, mida peab nüüd üle rääkima. Väga hea, et sa selle taastamise nüansi ka sisse tõid, et kui me varundusest räägime, siis tihti peale räägitakse ainult varundamisest, mitte sellest, kas me testime, et see taastamine ka toimib. Väga vahva. Kas Ainar, pigem küsimus võib-olla sulle, et kuidas töötajad teil pilveteenustesse suhtuvad, et kas teil on olnud selliseid momente ka, kus väga ei taheta kasutada mõnda teenuse osa või tundub kuidagi ebamugav ja tahetakse mingid alternatiivsed teid mööda minna? Või te ei pakugi selliseid võimalusi, et olete kõik nii-öelda juba eos pannud paika? No jah, ei ole väga valikut. Üldiselt vist tänapäeval õnneks vist kipub nii olema, et inimesed on sellega väga ära arjunud. Et ei mäletagi, et keegi oleks küsinud, et miks teil see kõik nagu pilves on, et kas kuidagi teisiti ei saaks. Et ma olen teisiti arjunud, et pigem on ootused juba sellised, et oodataksegi, et sul on kõik need asjad kergesti kätte saadavad, niimoodi üle veebi kasutatavad ja kui ta seda siis ei ole, et siis on pigem nagu probleem. Mm-hmm. Et kui tuleb tuju, siis vaatan kas või jalutades kuskil mereääres oma töös. Jah, ütleme, et need inimesed, kes meil just otseselt tootmisliini taga ei ole, et nad pigem hindavadki seda, et nad saavad teha oma asju ükskõik, kus nad siis parasjagu on. Et me ei eelda, et nad kusagil füüsiliselt alati spetsiaalselt kohale ilmuvad. Väga tore, aga olemegi paneeli osas küsimustega ka lõpule jõudnud. Aitäh, väga põnev arutelu oli. Kui vaatajatel on soovi ka tutvuda pilveturbe ja pilvetöötluse analüüsi raportiga pikemalt, siis seda saab teha meie veebilehel eas.ee/pilvetehnoloogiad. Sinna tulevad ka edaspidi järgmised analüüsid ja raportid, mida me ellu viime. Ja kui te ka soovite ettevõtjana nii-öelda rakendada mõnda pilveteenust, aga ei tea, mida täpselt valida või kuidas seda kasutusele võtta, siis 5. oktoobri nii on võimalik kandideerida meil programmi nimega Digitaliseerimise meistriklass, kus siis on võimalik nendele küsimustele vastused saada koos mentori ja koolitajate toega. Ja samuti on meil avatud ka kandideerimine 5. oktoobrini disainimeistriklassi, kus siis disainmõtlemise tööriistade abil on võimalik ka koos mentori ja koolitajatega siis viia läbi toote või siis teenuse arenduse protsess. Ja sel mõlema programmi kohta siis saate lugeda EAS-i kodu lähekülja peal samamoodi digimeistriklassi osas siis eas.ee/digimeistriklass ja disainimeistriklassi kohta eas.ee/disainimeistriklass. Tänan kõiki osalejaid ja vaatajad, et ühinesite meiega täna ja loodan, et see tunnik mõjutus teie jaoks põnevalt. Ilusat päeva jätku!